Көзіңіз дегенім, ең жақын қыз деп едім. Сол уақыт сағаттарындай еске түсті ме? Сол кез күшті ме? Жылынайын келші келші күнім бүгін. Қаламызға біз еске аламыз ба? Бір жүрген сол бір бақтарда еске түсті ме? Сол кез күшті ме? Жылынайын келші келші күнім бүгін. Көнбейді неге, жалғыз сен дейді, сен дейді неге? Сен барда жүрек көңілденеді күнде. Жыл көзінде салқынсың неге, неге ақталып тұрсың деме? Бағала білгірсең болғаны арманым.